Тюп аракъдан сёгюлюп гелген харижиклер. Гьали энни шолар нече биз аны яхшы этсе де, бу тамурундан сёгюлюп гелген харижиклер. Харижиклер кимлердир? Любой китапны ачасыз, артында. Харижиклер кимлердир къарайсыз, сюйсегиз Википедия къарайсыз, сюйсегиз Ютубгъа, любой зат ачасыз, харижиклер кимлердир? Гюнагь саялы адам капирликге чыгъартагъанлар, бары да харижиклер. Адам гюнагь саялыгъа капир деп айтамса, дин исламдан чыгъармай. Адам ичсе, капирми? Тюгюл. Адам оьлтюрдю, капирми? Тюгюл. Китапда айта шо. Шо адам къазанды, жагьаннемге гирежек, ну, къачамса чыгъажакъ. О адам капирлик деп айтмай. Эгер гьалал этип бир зат этип къоймагъандан сонг, амма харижиклер гюнагь этдинг, ширк, гюнагь, ширк, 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 ширк. Дагъы зат ёкъ, къардашлар. Тюп аракъдан сёгюлюп гелген пайхаммар заманындан берли, нечакъы яхшы яшлар болуп къалса да, тюп аракъдан харижиклер сёгюлюп гелген. Амма намаз болсун,